Dwi actually brondi bita hynna I gyd, so like... Hei! Mae'r ddadl am pinafal ar pizza wedi bod yn mynd ymlaen am ganrifoedd. Chi'n naill ai caru fe, neu'n cysau fe. So heddiw, fi'n mynd I edrych ar pizzas gyda toppings eitha dadleuol. Ac fydda I, chef Cressy, yn ail-greu nhw. Beth am I ni ddechrau gyda'r classic? Yr un nath ddechrau'r Pizza Wars. Pinafal ar pizza. A mae hwn yn fucking warthus. Dwi'n dod o'r Eidal, dwi'n gwybod. Pineapple on pizza. Pizza base, caws, saws, ond fyswn I wedi wneud un fy hun. A fuckload o pinafal. Pizza un, pinafal, yn barod. Nawr am y ffwrn. Alright. Diolch. Dwi ddim yn hoffi'r syniad o pineapple ar pizza. Dwi'n actually hoffi pineapples. Dim ham dy fe, though. Mae ddim yn teimlo'n neis am fy ngheg. Not bad. Dwi'n actually starving, though, so sa'n credu os mae fi sy'n actually starving, neu mae hyn yn actually alright. Byddai'n reachio pizza ma allan o 5, 3. Na I ddweud 2, achos dwi'n actually lico pineapple ar pizza. OK, amser I ni cranco fe lan. Mis yma, oedd prif weinidog Zeland Newydd di deud bod yn hoffi rhoi tinned spaghetti ar ei pizzas. Tinned spaghetti! So dyn ni, mynd I trio fe. Spaghetti shit. OK, mewn i'r ffwrn a fe. O, mae hwnna'n eitha wlyb. Mae'n edrych fel rhywbeth byswn i'n neud os dwi wedi rhoi redig mas o arian yn uni neu rhywbeth. Dwi ddim yn hoffi'r un yna. Sa'n fan, sa'n credu. Mae'r spaghetti jyst I wneud y pizza yma jyst fel swamp bach. Mae reachio'r pizza yma probably 1. O, dwi'n gallu minus o. Nath rhyw pizza lle yn Llundain penderfynu rhoi cream eggs ar pizza. Ac I chi angen yw yn lle saws tomato, strawberry jam, cream eggs a mascarpone. Pizza olaf cream egg mewn i'r ffwrn yn gyntaf. Mwah. Mae hwn yn edrych yn amazing. Mae'n eitha bizarre hefyd. Wyt ti'n gallu galw hyn yn pizza, though? Mae'n edrych yn delicious. Dwi'n really confused. Wow, mae'n weird. Mae'n really good. Dwi'n really hoffi fe, though. Falle mae'r pizza ma yw'r pizza mwy o bizarre dwi beti bita. Mae hyn, like, probably the top scorer. 5 allan o 5. 3 a hanner, yn credu. Cofiwch, peidiwch credu popeth ydych chi'n gweld ar y we. Ond, wel, tro ma, falle credwch oedd Chroma yn meddwl y pizzas yna'n OK. Ond pinafal, really? Ta-ra! Okay,